Mejuah-juah kerina Moria si kelengi Tuhan, seh ka paksana kita ngurati Kata Dibata arah bahan PA si sikapken. Anak gia, kita ber-PA sekalenda, la bagi semalna banci kita tampak ayo, jumpa sada si debanna i bas jabu si tetapken ras-ras. Tapi sekalenda kita pedauh-dauh ingan kundul, tapi tek kita lang kurangi keriahenta ngerembakken diri ku Dibata ras sikejap anak gia pedauh-dauh perkundulta, tapi sada ka ukurta guna permuliaken Dibata, bage pe nggargari kebenaran katana arah bahan PA-nta i bas kita ersukuten man bana. E maka, bagi semalna kita PA, sikapken dage Pustaka Si Badianta, ende-enden pujinta, janah bagi semalna ka kita PA lit nge si pepulung persembahenta, maka sisisiken ka kari persembahenta, asa kai ateta si persembahken, e maka silaporken kari man pengurusta, ia kari pepulung sekerina ras ngelaporkensa ku runggun gereja. Jadi, bas kita menaken PA-nta i bas wari enda, Moria si kelengi Tuhan, sada ende-enden pujin lebe si penangkih man Tuhan, nomor 368, ayat 1. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur bana. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur bana. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Mari ras kita ertoto. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, ilebuh kami gelarNdu si badia. Dingen tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab si gugapana pe kecibal kegeluhen kami, banci kami erlebuh Bapa ras ngendesken kerinana ku bas tan keleng ateNdu. Janah tek kami Kam tetap erdahin guna kiniulin kami, i bas erbage-bage dampar kegeluhen si paksa dalani kami pe. Terkhusus paksa genduari enda, Tuhan. Kami lit i bas kondisi si khusus kal, i ja berkembangna virus COVID-19, si tentu-tentu jadi kearun ate kerina anak-anak manusia belang-belang doni enda, Bapa si ni Surga. Janah dananken si e pe, la banci lang kami membatasi diri untuk berinteraksi secara langsung ras teman-teman kami manusia, guna mencegah terlebih deban si pe mpengadi berkembangna virus corona enda. Tapi keadaan e pe Bapa lang kurangi ketenen ate kami ersukuten man baNdu i bas kebersaman kami kerna kebenaran kataNdu arah bahan PA kami. E maka pedauh-dauh gia kami kundul Bapa, tapi sada kap ukur kami, guna mpermuliaken Kam, ras keteden ate kami netken kebenaran kataNdu arah bahan PA kami. Ioge kami kataNdu si jadi bahan PA kami. Icubaken kami, renungken kami Bapa, jenari igeluhken kami bas kegeluhen kami enda. I bas benar ras pesudungenna kari, PA kami enda endesken kami ku bas tanNdu saja. I bas Kristus Tuhan, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Moria si kelengi Tuhan, rikutken bahan PA si sikapken man banta i bas paksa enda, ibuat i bas kitab Nabi Maleaki bindu 1, ayat 6 seh 14. Maleaki 1 ayat 6 seh 14, mari dage sitengeti Kata Dibata enda si jadi perikop bahan PA-nta. Judul perikop, Imam-imam Irawai Tuhan. Bagenda me Kata Dibata isuratken. Nina Tuhan si Mada Kuasa man imam-imam, "Anak mehamat man bapana, bage pe suruh-suruhen nandangi tuanna. Aku bapandu, tapi engkai maka la kam mehamat bangku? Aku tuanndu, engkai maka la ipehagandu aku? Megombang kam bangku. Tapi nungkun ka kam nindu, 'I bas kai kam igombangi kami?' Bagenda kap kam nggombangi aku, alu persembahken pangan si keliamen i bas batar-batarku. Kenca bage nungkun kam, i bas kai kam la ibaga kami? Kukataken man bandu, alu ncidahken maka la akapndu meherga batar-batarKu. Tupung ibabandu rubia-rubia si pentang jadi persembahen. La kin akapndu salah e? Tupung ibabandu asuh-asuhen si penakiten tah cempang jadi persembahen. La kin akapndu lepak e? Cubaken baba asuh-asuhen si bage man gubernur, akapndu kin meriah ukurna tah pe ngena atena kam? Genduari, o imam-imam, cubaken pindo perkuah ate Dibata, nggit kin akapndu Ia megiken pertotonndu nginget perbahanenndu e? Nina Tuhan si Mada Kuasa. Lit min sekalak i bas kam nari nutupken pintun rumah pertoton e gelah la banci kam pegara api si lang-lang i bas batar-batarKu. La sitik pe meriah ukurKu ngidah kam. La Aku nggit ngaloken persembahen si babandu. I bas tampuk doni nari, ku tampukna si deban, ipehaga kalak nge Aku. I japa pe itutung kalak kumen ngehamati Aku, dingen ipersembahkenna persembahen si mehuli. Meherga gelarKu i tengah kerina bangsa-bangsa. Tapi kam megombang kal bangKu, tupung ikatakenndu batar-batarKu e la lit ergana, dingen ipersembahkenndu i je pangan si kam pe ciga atendu. Nindu, "Latih kal pe ndahiken dahin enda." Jenari mekarus kam man bangKu. Ipersembahkenndu bangKu asuh-asuhen kinangko, ntah pe cempang tah penakiten. Akapndu kin nggit Aku ngaloken persembahenndu e? Kenca kena sumpah kap penipu si mpersembahken rubia-rubia si lit cacatna man bangKu, sedangken i bas rarasenna lit rubia-rubia si mejile si enggo ipadankenna iberekenna man bangKu. Sabap Aku kap Raja si Mbelin, janah kerina bangsa mbiar man bangKu. Enda me kata ndai. Tema si sikapken arah bimbingenta e me persembahen, e me tanda kehamaten. Moria si ikelengi Tuhan, ya, adi ngerana kita soal persembahen genduari kal banci jadi rukur ka kita, ih, kondisi si bagenda kepin cakapken ka kin persembahen man kami. Lit paksana isu si erbahanca kondisi mencekam, lit ka arun ate si berimbas tentu ku bas perekonomian, mungkin lit kesuliten-kesuliten, cakapken ka nge persembahen, banci jadi bage ukurta, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi bage me i bas kerembaken ras Dibata, soal beribadah, soal nehken persembahen, soal muji mpebelingken gelar Dibata, e la banci lang silakoken segedang-gedang kegeluhenta i bas kerina kecibalta. Subuk paksa kita sehat, sakit, meriah ukur, ceda ate, senang ntah susah, janah paksana bagi ukur ekonominta ntah lang. I bas kerina kecibalta e, tentu la ipindo Dibata bas kita nari si la lit i bas kita. E maka sue ras pemerena nge tanggung jawabta ngataken bujur man baNa, terkhusus adi kita ngerana soal persembahen. Janah Moria si ikelengi Tuhan, arah teksta enda sekali enda ngerana Dibata kerna rarasenna Israel si enggo secara luar biasa nggejapken kuasa kekeleng kesetian Dibata, jayam Ia. Ia ndube si mulahi bangsa enda Mesir nari, naruhkenca ku taneh perpadanen si sampur dadih ras tengguli. Erdahin kalak enda i jenda ipasu-pasu Tuhan simpar ia. Tapi e pe la ka naruhken kalak enda secara konsisten, tutus, ras makin mehuli i bas ersembah ras permuliaken Dibata i bas geluhna. E maka sempat kang kalak enda ipeburo ku negeri si deban, ku Asur ndube kerajaan utara, ku Babel kerajaan selatan. Janah teksta enda pe mulih kalak enda situhuna i bas taneh pembuangen nari, i ja kalak enda ipeburo, ibuang. Mulih ia, jenari enggo banci ngumputi ka kegeluhenna dahinna, janah i bas si e pe tentu tangkas kal labo lit gegeh kengasupenna, guna banci ia pulah i bas iketen i ja ia tertaban ndube, tapi e perkuah ate Dibata. Tapi rikutken catatan-catatan kemahen Tuhan i bas jamanna Nehemia ras piga-piga si debanna, erdahin kenca mulih kalak enda, i Esra, Hagai ras si debanna kerinana i taneh pembuangen nari. Ternyata terusken kalak enda ka nge guna usahana, malah lit pe Dibata ningetkenca, "Uga maka rumahndu ipesikap-sikapndu, tapi rumahku pediatndu ceda." Nah, bage me kira-kira. E maka teksta sekali enda arah kemahen Tuhan, Nabi Maleaki persingeti bangsa Israel, ncidahken kecibal kalak enda dalam kondisi si rikutken teks perikopta enda luar biasa. Dibata si ngatakenca kalak enda megombang, kalak enda mekarus, kalak enda melecehken, meremehken Tuhan Dibata. Padahal kalak enda me bangsa pilihen Dibata. Saja bagi igambarken i jenda dalam bentuk dialog antara bangsa Israel ras Dibata, nungkun ka bangsa Israel, imam-imam, "Katawari kam igombangi kami je ipetangkas Dibata maka enda me si ilakoken kalak enda, tandana kalak enda la mehamat, la patuh, la ngergaken Dibata, bage muliana, badiana, erkuasana Dibata si sembahna." E me bagi si ingetken ndai, mpersembahken persembahen si la metumbung. Cempang, pentang, barang tinangko, lit cinenggana, lit cacatna, e kerinana. Icidahken Dibata sada kalimat ngatakenca maka, "Adi anak mehamat man bapana, tapi aku bapandu la kam mehamat man bangku. Adi juak-juak mehamat patuh man tuanna, aku tuanndu, la kam patuh, la kam mehamat." Em si cidahken Dibata, Moria si ikelengi Tuhan. Je nari ipetangkas man kalak enda, cubaken bandingkenndu, lo padah ku aku Dibata si ngkelengi kam, lo padah aku Dibata si mulia mehaga erkuasa si enggo ncidahken keleng ate man bandu, ku geburunndu saja, pet nge ia persembahenndu e. Alokenna nge e, lalah dia justru labo saja la ialokenna, tapi mungkin kam iukumna dan kela mehamat, begitu kira-kira adi siumputi percakapen enda antara Dibata ras imam-imam Israel, ras kalak Israel, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, kata gendek kepeken arah perikop enda, Tuhan ermetedeh ate gelah mehamatlah man baNa, alu nehken persembahen si metunggung. Uga kinitunggungen e, si penting lebe i jenda si tangkap kita e adalah, angkailah maka si inganta ersembah e, inganta ngendes pengataken bujur e kin payona, e me Dibata si Mada Kuasa. Jadi, harus idah lebihen asa gubernur, di kita kalak Karo, lebihen asa kalimbubu, lebihen asa kalak si akap kita mehaga-mehaga bas dunia enda, adi nai Moria si ikelengi Tuhan tah, ya, kalak kuta-kuta nari ku Medan enda tah apai kita guru babana ulih jumana, tah ras anak ras kita, anakna kos, tah umpama kita guruna, labo banci perke-perkena babana pilihina si mejilina bagena. Kehagan-kehagan bas dunia enda. Tapi enda me sekalenda maka harus siinget dage Dibata me si mehagana kal. Adi bage la banci mekarus. La banci pengarus nehken persembahen man baNa, tetapkenlah kai si metunggung ibereken man baNa, janah en iendesken. Kataken e i bas erti kualitas, lang adi kuantitas, tentu rikutken pemere Dibata nge labo pindo Tuhan, bandai pe enggo isingetken arah lebe, terlebih bas kondisinta si genduari enda misalna, adi perekonominta tersendat-sendat, labo ipindo Tuhan dari segi bilangenna, beliganna mbelin, Tapi justru uga kita mehamat ertina, memang sieteh me Dibata me inganta ngataken bujur e. I bas pengangkan, Ia me si ngkelini kita, Ia me bagi Israel ndai, si mulahi Israel i bas iketen kematen nari i Mesir ndube, mulahi ia i bas ketertabanen nari, Babel, Asur. Bage me pe kita enda ipulahi Dibata i bas iketen kematen nari, berekenNa kegeluhen man banta, geluh si ipasu-pasu Tuhan, ku Ia me kita ngataken bujur. Alu bage la banci mekarus, la banci la mehamat kita nehken persembahenta, janah kehamaten e labo terutama kal soal jumlah, kuantitas, anam gia tentu lit ka nge sitik adi mehamat ninta, tapi receh siban, bicara mbaru kal pe misalna, adi receh kal siban, la kita perhitungken uga belinna perkuah ate Dibata, tentu la kabo bage. Tapi tentu sekali nari, labo kualitas kal si ipindo Dibata si inget, kuga diberu balu-balu si musil nehken persembahan, hanya, ya, adi nai istilah kalak Karo benggol, pecahan duit yang terkecil em tamakenna. Tapi nungkun Tuhan Yesus, persembahenna me si mbelin, ngerana Tuhan Yesus, persembahenna me si mbelinna. I bas erti, kejap ia maka inganna ersembah e, e me Dibata si mada kegeluhenna, Dibata si njamini kegeluhenna, e maka ilakokenna secara maksimal kai banci ilakokenna guna ngataken bujur man Dibata. Jadi, i bas pemahamen e me ia ersembah, e maka ipersembahkenna. Bage me Moria si kelengi Tuhan paksa genduari enda, sihamatilah Dibata i bas kita nehken persembahenta, beligan tentu rikutken pemere Dibata, tapi kualitasna, kuga kita la ncurnaken batar-batar Tuhan ndai si ingetken si la metunggung itamaken i je. Jadi, lanai sicakapken soal kuantitas, tapi segi kualitas misalna secara fisik. Adi nai si limpun-limpun ka persembahenta genduari lanai bo, terlebih kita i Simpang Marindal, enggo siamplopken pe persembahenta i sada bentuk kehamaten man Dibata. Jadi, ertina ipersiapken. Ya, puji Tuhan dah tek aku i Simpang Marindal enggo pe bage silakoken. Janah kalak si bage lebih alap asa persembahen e teridah kehamatenna man Dibata, janah rikutken teksta ibereken sada bentuk kalimat, ialoken Dibata persembahen, ibegikenNa pertotonta. Memang, Moria si kelengi Tuhan, labo kita dalam bentuk pamrih ersembah man Tuhan, tapi bage kal kinitekenta ngerana adi kita mehamat tutus ersembah man baNa, si lebuh Ia aloina, erlebuh kita pertotonta, pingko-pingkonta, ialoina, dingen isehkenNa bagi payo jadi sikerajangenta. La saja e, sada poin nari i bas kitab Maleaki, bicara siumputi sitik perikop enda terus ku pudina, kedaten i je, enggo tangis ngandung kalak Israel sebab lanai ialoken Tuhan persembahenna. Enggo gedap batar-batar Tuhan alu iluh pe, bage me singetken, tapi la ialoken Tuhan persembahenna. Engkai e? Nah, sope ijawab, kepeken la aloken Tuhan persembahen, e sada bentuk penolaken. Adi jelma denga erpenulak nandangi kita, lit denga nge si malem-malemna. Tapi adi sempat Dibata erpenulak, bage me pemahaman kalak Israel, kita pe tentu lit perbegi dina, tentuna lanai lit si mehulina i bas kegeluhen enda. Jadi nulih kita, adi turi-turin bas kitab Kejadin, la ateta mamang uga cedana ate Kain, la ialoken Dibata persembahen persembahkenna. Janah kecedan atena nari la ka erbuahken kinijeran, tapi erbuahken cian ate, semaka ibunuhna senina. Tapi e nggambarken maka em gelutna iakap adi la Dibata ngaloken persembahen. E maka, adi ersembah kita, tentu metedeh ateta ralo bas Dibata persembahenta e. Alokenna nge, adi mehamat kita, ras sijaga kemulian Dibata i bas kita ersembah e. Adi istilah pada sedekah ndai, sijaga batar-batar Tuhan i bas kewibawaanna. Tapi ngumputi penungkun, engkai maka la ialoken Tuhan? Peje tersinget maka, kepeken la ialoken Dibata persembahen, la kualoken persembahenndu nina, erdandanken la kam setia man ndeharandu si empoi kam paksa kam nguda denga, i ja Tuhan jadi saksi. Ya, kita la ngerana soal si, soal ndekah, soal erjabu. Tapi ateta ngerana maka persembahenta e labo kai si persembahken kita e saja ngenca. Tapi pe rikut ku bas kegeluhenta, alu bage Moria si kelengi Tuhan maka persembahen si ngena ate Tuhan, e me cidahken tanda kehamaten man baNa, e me persembahenta e pe rikut ras kegeluhenta, njagai kebadian kegeluhen rikutken si ngena ate Dibata. Si gejap Dibata empunta, Ia si masu-masu kita, e maka sisembah Ia, sikataken bujur man baNa arah persembahenta, janah labo sipersembahken kita, tapi rikut ras sikap geluhta. Alu bage, bage me Moria si kelengi Tuhan ras kesimpulen si dat kita arah e, adi bage aloken Tuhan, ertina, adi bahasa Indonesia kupake, berkenan kepada Tuhan. Jadi berkenan kepada Tuhan, umputen si e tentu kiniulin Dibata jadi sikerajangenta, anem gia labo soal pamrih kita ersembah man Dibata, tapi bage me siidah kinata geluh kalak si berkenan man Dibata laban si lang, nanamina kiniulin Tuhan. Moria si kelengi Tuhan, anem gia kondisinta genduari dalam kondisi si khusus enda, tek kita Dibata tetap jujurken kiniulin man banta. Pasu-pasuna simpar nge, la aru ateta icukupkenna nge keperlunta. Saja inget, jaga sikap geluhta, gelah tetap mehamat man Dibata, ras sekitik-kitikna pengalonta siakap bebas beligan, tapi ola kita lupa ngataken bujur man Dibata, janah i bas si e sicidahken kehamatenta si pehaga Dibata. Ras tentu i bas bage e, siaminken geluhta lit i bas kuasa kekelengen pasu-pasu si jujurken Dibata. Terpuji Dibata, nanami kiniulin bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Erbeluhna kita ersembah, cidahken kehamatenta man Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa i bas kataNdu si jadi renungen kami bas paksa enda. Peingetken man kami, Tuhan, Kam Dibata si Mada Kuasa si njayam kami kerina. Kam si ngkelengi kami, jujurken simpar alu erbage-bage kiniulin mararasenNdu bagi enggo ilakokenNdu man kalak Israel. Janah kami jine enggo ipekuanak kami jadi anak-anakNdu, sikerajangenndu kami, janah kenca si e pe kami tetap ipasu-pasu. I bas bage e Bapa, la banci lang kami ngataken bujur man baNdu rusur, neken persembahen tanda kehamaten, tapi i bas si e la banci kami mekarus. Tapi dem alu kehamaten tetap pehaga Kam, ras kiniulin ras kemalemen ate kal man kami Bapa, adi ralo persembahen kami ku adep-adepenNdu. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami makeken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin.